souviens-tu? De me promener, Nourrice. C'était beau, tout était gris. Maintenant, tu ne peux pas savoir. Tout est déjà rose, jaune, vert. C'est devenu une carte postale. Il faut te lever plus tôt, Nourrice, si tu veux voir un monde sans couleur. Je me lève quand il fait encore noir. Je vais à ta chambre pour voir si tu ne t'es pas découverte en dormant, et je te trouve plus dans ton lit. Le jardin dormait encore. Je l'ai surpris, Nourrice. Je l'ai vu sans qu'il sans doute. C'est beau, un jardin qui ne pense pas encore aux hommes. Tu étais sortie, j'étais à bord du fond, tu l'avais laissé entrebâillé. Et dans les champs, c'était tout mouillé. Et cela attendait. Tout attendait. Je faisais un bruit énorme toute seule sur la route. Et j'étais gênée, parce que je savais bien que c'était pas moi qu'on attendait. Alors je me suis glissée dans la campagne, sans qu'on m'aperçoive. Il va falloir te lever, Pierre, avant de te remettre au lit. Je ne me recoucherai pas ce matin. 4 heures. Je me lève, il n'était pas 4 heures. Je vais à sa chambre pour voir si elle ne s'est pas découverte en dormant, et je trouve son lit vide, et c'est froid, et plus personne dedans. Et tu crois que si on se levait comme cela tous les matins, ce serait tous les matins aussi beau, Nourrice, d'être la première fille dehors? La nuit. C'était la nuit. Et tu veux me faire croire que tu étais te promener? Menteuse. D'où viens-tu? C'est vrai. C'était la nuit. Et il n'y avait que moi dans toute la campagne à penser que c'était le matin. Oh, c'est merveilleux, Nourrice. J'écris au jour la première aujourd'hui. Fais la folle, fais la folle. Je la connais, la chanson. J'ai été fière en toi. Et pas commode non plus, mais peut-être comme toi, ça non. D'où viens-tu, mauvaise? Ah non, pas mauvaise. Tu avais un rendez-vous? Dis non, hein, peut-être. Oui, Nourrice. J'avais un rendez-vous. Tu as un amoureux? Ah oui, Nounou. Oui, le pauvre. J'ai un amoureux. C'est du joli, c'est du propre. Toi, la fille d'un roi. Donnez-vous du mal pour les élever. Elles sont toutes les mêmes. Tu n'étais pourtant pas comme les autres, toi. À t'attiper toujours devant la glace, à te mettre du rouge aux lèvres, à chercher à ce que l'on te remarque. Combien de fois je me suis dit, elle n'est pas assez coquette, cette petite, toujours avec la même robe et mal peignée. Les garçons heureux qui se mènent avec ses bouteilles et ses ruban, et ils me la laisseront sur les bras. Eh bien, tu vois, tu étais comme les autres. Et pire encore, hypocrite. Qui est-ce? Un voyou, hein? Quelqu'un que tu peux pas dire à ta famille, voilà, c'est lui que j'aime, je veux l'épouser. C'est ça, hein? C'est ça. Réponds donc, fanfaronne. Oui, Nourrice. Et elle dit oui. Miséricorde. Moi qui l'ai eu toute gamine, et qui avait promis à sa pauvre mère que j'en ferais une honnête fille. Et ben voilà. Mais ça va pas se passer comme ça, ma petite. Je ne suis que ta nourrice, et tu me traites comme une vieille bête. Mais ton oncle cœur en saura. Ça, je te le promets. Oui, Nourrice. Mon oncle Cran saura. Laisse-moi maintenant. Et tu verras ce qu'il dira quand il saura que tu te lèves la nuit. Et moi, et ton fiancé. Car elle est fiancée. Elle est fiancée à 4 heures du matin. Elle se lève pour aller dormir avec un autre. Et ça voudrait qu'on la laisse. Ça voudrait qu'on ne dise rien. Tu sais ce que je devrais faire? De pas comme lorsque tu étais... Oh non, Nounou. Tu ne devrais pas trop crier ce matin. Tu ne devrais pas être trop méchante. Pas crier, je ne dois pas crier par-dessus le marché. Moi qui avais promis à ta mère. Qu'est-ce qu'elle me dirait si elle était là? Vieille bête, oui, vieille bête qui n'a pas su me la garder pure, ma petite. Toujours à crier, à faire le chien de garde. Alors tourner autour avec des ménages pour qu'elles ne prennent pas froid, ou des laits de poule pour les rendre plus fortes. Et à 4 heures du matin, tu dors, vieille bête. Tu dors comme tu ne peux pas fermer l'œil, marmotte, et tu les laisses filer. Et quand tu arrives, le lit est vide. Voilà ce qu'elle me dira, ta mère, quand je rentrerai là-bas. Et je ne pouvais que baisser la tête et lui répondre, oui. Madame, je casse, c'est vrai. Oh non, Nounou. Tu pourras regarder maman bien en face quand tu iras la retrouver. Et elle te dira, bonjour, Nounou. Merci pour la petite Antigone. Tu as bien pris soin d'elle. Et c'est pourquoi je suis sortie ce matin. Tu n'as pas d'amoureux? Non, Nounou. Tu te moques de moi alors. Tu vois, je suis trop vieille. Tu étais ma préférée malgré ton sale caractère. Ta sœur était plus douce. Je croyais que c'était toi qui m'aimais. Si tu m'aimais, tu m'aurais dit la vérité. Pourquoi ton lit était-il vide quand je suis venue te border? Allons, Nounou. Allons, ma vieille bonne femme rouge. Tu sais quand je te frottais pour que tu brilles. Ne laisse pas couler tes larmes dans toutes les petites rigoles. Pour des bêtises comme cela, pour rien. Je t'assure, je suis pure et je n'ai pas d'autre amoureux qu'est mon fiancé. Je
tes larmes. Regarde tes larmes. Tu en auras peut-être besoin encore, mais... Et quand tu pleures comme cela, je redeviens petit. Il ne faut pas que je sois petite ce matin. Tu es déjà levée? Je viens de ta chambre. Oui, je suis déjà levée. Toutes les deux, alors, toutes les deux, vous allez devenir folles et puis nous battre dans les servantes. Vous croyez que c'est raisonnable d'être debout le matin à jeun, ou que c'est convenable pour les princesses? Vous n'êtes seulement pas couvertes. Vous allez voir que vous allez encore vous prendre mal. Laisse-nous, Nourrice, il ne fait pas froid, je t'assure, c'est déjà